Kua roa e whakaaro ana ki tēnei, ana, ko te āhua o toʻu rāua ko Te Uiti e, e rerekē, um, he pūkenga rerekē. Um, ko tērā i a toʻu, he kaha anō te, te ruku hōonu atu ki te whakaaro. I a ia tēnei mea te rūnanga i te taha o, o ngā, o ngā, um, ngā kaumātua o tērā wā, ngā paake. Ko ia tērā e āta wewete ana i ngā take, otirā, i a ia ngā karakia, ngā māramatanga i roto i te Paipera, ērā momo āhua katoa, katoa. Ko te āhua nei ki a Te Uiti, he kaha anō te akiaki i te tangata. Kua kaha kōrerotia tana, tana reo kōrero i runga i te marae, e mārama ana te tangata ki ana kupu, nō reira i te nuinga o ngā wā ka kīia atu, Ko toʻu tērā e ruku ana i te ōonutanga o te whakaaro, ko Te Witi o Rongomai tērā e waha ana i ērā kōrero ki, ki runga i te iwi. Ki taku tiroanga, um, ko ngā kōrero i puta i roto Pariaka, ehara i te mea he, he toʻutoʻu, he, he kōrero whakamārama i, i huri mai te ngākau o te tini tangata ki te kī E whakapono ana mātou ki tēnei uarahi. He mea nui nei tēnei te tō mai i te tangata ki roto i tētahi pikitia, ki tētahi tirohanga ki te ao. Nō reira, mā te kōrero tērā e, e waihanga, e whakaari, anei kē te, te, te whāinga, anei kē te uarahi hei, hei whāinga mā tātou. Koinei ngā mahi, ahakoa e uaua tēnei mahi, ā, mā te whakatutuki ēnei anō ngā mahi ka puta ka ora tātou ki tua ā muri ake nei. Nā, koirā anō ko te waka au a Te Uiti i runga anō i ngā, ngā whakawhitiwhiti kōrero me toʻu kākahi, nō reira, he momo anō tērā āhua o te tokorua.